tidet, ruḥen, ur nebni ara ad ruḥen. Ayen ɣef ayen iruḥen, mazal-it ar ass-a. Ad d-nini awal kan i twaculin-nsen, belli ama d iɣin ara nutni umi iruḥ. Ulac dqiqa i ur ten-id-nettmektay ara. Ulac ass i ur ten-id-nettmektay ara. C'est vrai, taswiɛt tura ulac deg-s talwit akken ad ttemyagaren lɣaci akken iwulem. Aṭas i d-iqqaren ayɣer ur tettɛeddayem ara, kunwi tellam d les délégués, tihi. Mi acu tettun, tettun ayen yellan d agejdan. Belli les délégués usan-d i teswiɛt akken ad ḥebsen. Ur ttmettaten ara wigi. En toute âme et conscience, en tant que délégué, je me sens que j'ai accompli ma mission. Mačči yiwen ubrid, mačči sin i d-usiɣ gar terṣasin d les jeunes. Ass-a, nekkini tiɣri-inu i twaculin, yal melmi yella kra i nwan ad t-id-heggin, ad ɣ-d-inin ad nili yid-s. Hatay. Wa tiga Rebbi. Di tazwara, ad sen-nessiweḍ ṛṛeḥma i imeɣrasen-agi. Tajmilt s wazal-is, ilaq yal tikkelt, bnadem ur ilaq ara ad ten-ittu. Acu kan, ass-agi ad nesteqsi iman-nneɣ, nettwali akinin imeɣrasen n tefsut taberkant. Ilaq ur d-nɛum ara. Acimi? Axaṭer wigi d imeɣrasen n tefsut taberkant, d imeɣrasen n nnif, c'est des martyrs de la dignité. Ɣef wayagi, nekkini tamuɣli-w ad teqqim tamuɣli. Aṭas i ttwaliɣ dagi di tmetti, ahat llan wid yettsetḥin ad ten-id-addren, llan wid ur ten-id-nettader ara maḍi. Ur ilaq ara wannect-agi. Ilaq ad nẓer imeɣrasen, llan imeɣrasen n tegrawla n 54, 62, llan imeɣrasen di 63, aṭas i s-iruḥen i tmurt n Leqbayel, llan imeɣrasen n 2001. Imeɣrasen n 2001, d nutni i ɣ-d-irran lḥerma-nneɣ, i ɣ-d-irran iseɣ-nneɣ, i ɣ-d-irran ineɣ-nneɣ, iseɣ-nneɣ i yerẓan aɣalad n tugdi, d nutni i t-yerẓan. Ma nessaweḍ ar da, ass-agi tamaziɣt tuɣ amḍiq-is di yal taɣult, yeɛni dans chaque domaine, ilaq ad nẓer d amennuɣ i d-wwin imezwura deg umussu aɣelnaw, le mouvement national, alamma 2001. Ɣef wayagi, ur ilaq ara ad ten-nettu. Akken iqqar Meɛtub deg wawal-is, win umi tessek ccfaya, ulayɣer nettkal fell-as. tacriḥt-nneɣ, d amur i tecriḥt-nneɣ i nerra ar ddaw wakal, ulamek ara ten-nettu. Xas lǧessa-nsen truḥ, isem-nsen, ixef-nsen, aktay-nsen yedder deg wulawen-nneɣ, deg wallaɣen-nneɣ i lebda. U nekni, ismawen-agi-nsen ad ten-nerfed, tasuta i d-iteddun ad tecfu fell-asen, i wakken tizumelt-nsen d awezɣi ad temmet, xaṭer amennuɣ n tmurt n Leqbayel ar ass-a mazal ur yefri. Ass-agi la nettwali d acu la d-yettnulfun d txidas, wa yettgalla a ɣ-id-iwet s leslaḥ anaɛur, wa la ɣ-id-iqqar kunwi d irebraben, kul yiwen amek i ɣ-tt-yuddi, yeɛni akken i s-yenna Wayt Mengellat, di lmux n wuccen i yettili ddwa i lehlak-nsen. Jamais ɣ-ttun, d awezɣi ɣ-ttun, d nekni i sen-d-yezgan dagi am tiẓiṭ di tyersi. Ass-agi-ni, arrac-agi-nneɣ yeɣlin, wwin-d abrid n tissas, wwin-d abrid n yiseɣ, numren lbaṭel s ifassen-nsen d ilmawen, ssebba yakk neẓra-tt, d timenɣiwt n Germaḥ Masinisa, akked arrac-nneɣ n Bgayet i yettwawten zdat uselmad-nsen, i d-yewwin tanekra n tafsut taberkant. Iɛeggalen n leɛrac i d-igren, gren-d i wakken ad d-gren leɛnaya, ad ḥebsen tazzla n idammen. U s ccek-iw iswi-agi ssawḍen-t, imi deg mi d-innulfa umussu n leɛrac, neqsent tmenɣiwin, xas ulamma iswi tettnadi tamurt n Leqbayel. Parce que mmuten s ddɣel, mmuten s zzɛaf, mmuten parce que ɛyan di lbaṭel. Donc ilaq mkul seggas, au moins, wagi ttalasneɣ-t, ilaq mkul seggas ad ten-id-nemmekti. Amek mmuten, neẓra akk amek mmuten, neẓra anwa ten-inɣan, nessaram ahat yiwwas ad d-ibin ucaraɛ n wid i ten-inɣan, même si neḥṣa belli la justice algérienne tessen kan ad tcareɛ les journalistes, tessen ad tcareɛ les avocats, tessen ad tcareɛ lɛibad i iḥemmlen tamurt. Mais quand même ahat, nessaram ahat abɛaḍ n wussan ad d-binen lɛibad-agi, ad tili une enquête sérieuse ɣef lmut n 128 akk imeɣrasen-agi. Yusef, ass-agi d asmekti n tmenɣiwt n Yusef, ur ẓriɣ ara, c'est quoi votre sentiment neɣ d acu d aḥulfu-inek? Le sentiment, xas akka ɛeddan 20 sna, mais mazal ur nexdim ara le deuil. Axaṭer le vrai deuil, d acu-t? Que justice soit faite. Ur ḥwaǧeɣ ara nekkini fken iṣurdiyen neɣ parti politique neɣ ḥaǧa. Nekkini ḥwaǧeɣ la justice. Ilaq ad tili la justice. Xaṭer tura wid ixedmen ccɣel-agi, en 2001. Meḥsub les commanditaires, mačči iǧadarmiyen. Iǧadarmiyen c'est que des chiens dressés, d acu yellan deg-s. Ad nefk les ordres ad tirin normal. Ḥwaǧeɣ les responsables, ceux qui ont donné l'ordre. Asmi ara ɛeddin deg ccṛeɛ, asmi ara cerɛen, ad tili la vraie justice, dinna peut-être on pourra faire notre deuil. Sinon, 20 ans, 30 ans, 100 ans, après la mort, ulac ssmaḥ. Ayen yeɛnan nekk ur ttsemmiḥeɣ ara. Aseggas-agi, mebla ccek ulac ur nessin ara wa d Yusef Ḥemnad, lameɛna amek i d-ikker, neɣ amek i d-itturebba, neɣ Yusef en tant que d ilemẓi kan deg uxxam, di Meqleɛ, mačči aṭas i t-issnen. Yusef, bon, peut-être nekkini d gma-s, llan lɣaci ur ttamnen ara, mais Yusef, pour moi, c'est un ange. Truḥeḍ ɣer Meqleɛ, parce que deg Meqleɛ ssnen mliḥ, win i k-yehwa steqsi. Win ara tafeḍ plus de 40 ans, steqsi-t. N'importe qui, c'est qui ara la famille-ines neɣ leḥbab-is neɣ ḥaǧa. Steqsi win i k-yehwa deg Meqleɛ, ad k-d-yini d acu-t Yusef. Yusef, c'est un être à part. Aql-i d gma-s nekkini gar-aneɣ ɛamayen, wasmi cfiɣ, jamais yergem, jamais yexdem lmal, jamais ikeyyef, jamais icum, jamais yeswa. Ccɣel-is, le sport, leqraya, taẓallit. Yusef, c'est un ange. Truḥeḍ ɣer Meqleɛ, la région Meqleɛ yettwassen mliḥ akk tudrin. Je dis bien la daïra de Mekla, ruḥ steqsi win i k-yehwa yesɛan plus de 40 ans i d-yehḍer fell-as. Imi k-d-nniɣ meḥsub c'est Widak yuɣal wawal ar widak i yellan d ssebba mi mmuten wiki. Ass-agi wid iɛetqen tarwiḥt, ma ɣlin-aɣ 128 aṭas, mi ukan mačči d irgazen i d-igren iman-nsen, i ǧǧan tiwaculin-nsen, i ǧǧan ixxamen-nsen, i ǧǧan tudrin-nsen, tili mačči 128 ay yemmten di tmurt taqbaylit. Tili ahat des milliards ay yemmten. Neẓra comment que ce pouvoir a décidé de frapper fort. Grâce à ces délégués, grâce i lɣaci, la mobilisation n lɣaci. Mais llan wid isruɣen i tuddar akken ma llant. Llan wid isruɣen tagnit. Ass-agi ur ten-id-qqareɣ ara, nuhni d la conscience-nsen, nuhni d iziɣer-nsen. Ha-t-aya ɣef acu ya nettḥadar, ass-agi ur ttruḥuɣ ara nekkini ar twacult umi yeɣli. Mi ilaq nexdem lwajeb-nneɣ nexdem-it. Mi ad ruḥeɣ akkenni, ay aq ad nexdem aya, ay aq ad nexdem aya, ndeh. Ur nettuɣal ara les donneurs de leçons. Yerna aql-aɣ i teswiɛt, tasusmi tugar 100 yinawen n les discours. Ha-t-a yeɛni a Murad, mačči kra mi k-d-nniɣ nesmektay-iten-id seg wul yeṣfan. Nesmektay-iten-id. Mačči ad s-tiniḍ ahat, on n'a pas de mandat à viser, neɣ comme ça a été en 2001. Yiwen wawal ɣef Yusef, ur ḥṣiɣ ara yeḍra, tecfiḍ i lmut-is, yella kra ahat usmekti i k-d-mazal. Teẓriḍ, Yusef, tazwara, tawacult n Ḥemnad, d tawacult-nneɣ. Nesɛa assaɣen, des liens de parenté meqqren. Ass-nni i d-yewweḍ, nekkni Friḥa terwi. Nesḥassef, xas akkenni on s'est mobilisé, malheureusement, on a perdu quand même. Amar ara t-yerḥem Rebbi, Tahar, le jour même. Yewweḍ-d lexbar, ula di Meqleɛ, ha-t-aya cwi. Nniɣ-as c'est normal, gerrzen ad ikṣub. Yemken ahat nemxalaf ciṭuḥ, ḥman idammen-nneɣ. Ḥman idammen-nneɣ. De toute façon, ad ḥṣu ama tawacult Ḥemnad, ama taddart n Tiɣilt, ama tiwaculin i d-izzin i twacult n Ḥemnad di Meqleɛ, ad ḥṣun belli ur iruḥ ara kan akkaki d asfel. Af yiseɣ. Ur d-irfid ara leklac. Ar ass-agi ata tuɣal tejmilt i gma-k Yusef, ur ẓriɣ ara d acu i d aḥulfu-inek. Acu, aql-aɣ nenṭer ar daxel, neqqim nsusem d aya, acu ad d-nini? D ayagi kan. Nenṭer, neqqim, neqqar, ncallah, ncallah ad yuɣal ad d-ibin lḥeqq. Ɣef ayagi i ten-yewwin irkel. Ass n wass-a, ssnen akk anwa i d Yusef, ẓran akk d yiwen ilemẓi yeɣlin ɣef tugdut, yeɣlin mgal tamuḥeqrit, lameɛna ur ssinen ara anwa i d Yusef, tant que d amdan kan akkagi. Kečč ay d gma-s, mebla ccek. Yusef Ḥamnad, tura nekkni dagi d taddart-nneɣ, sejna dagi d taddart-nneɣ, nekkni nekker-d di Meqleɛ. Nlul di Meqleɛ, nɛac dayen deg Meqleɛ. Hata. Ḥku-aɣ-d ciṭuḥ ɣef temẓi n Yusef. Yusef tant que d Yusef. Temẓi n Yusef, yella yeqqar. Yeqqar i technicum, ixeddem le sport, yettẓalla. Atan iqal ixeddem, imti yettṣal sport i igerdan, yesseḥfaḍ igerdan. Yettẓalla, mazal-it yeqqar, tabeɛ toujours leqraya. Asmi d-iwweḍ ayennat-agi, lmument-nni, nɣan-t. Hada. Ccfayat-ik, amek tqublem lmut-is, amek i ken-id-iwweḍ lexbar, amek? Qerriḥet, din i nella, din akk i nella, asmi yemmut, Rebbi yerḥem. Din akk i nella. Iǧadarmiyen-agi, din akk la famille akk din i yellan. Mais mačči d ayen ad tqableḍ, mačči d ayen ad. Yadra tecfiḍ ɣef wawal-nni ineggura i k-d-yenna Yusef? Awal-nni ineggura thedrem akkagi, d acu ma tecfiḍ? Nekk ulac-iyi ssmana-nni dinna. Ssmana-nni ulac-iyi dinna. Lliɣ berra d axeddam. Hada. Ass n wass-a, ḥsara, acu ara d-tiniḍ? Acu ara d-tiniḍ ass n wass-a? 20 iseggasen umbeɛd. Ad d-nini, akken qqaren, ncallah, idammen-is ur ruḥen ara, ncallah ad d-ibin lḥeqq. Wayagi yellan ɣef tmaziɣt, ncallah, akken qqaren, ad nexdem akk lxawa deg ddunit-agi nekkni s Leqbayel, ad nwali. Nekkni en tant que famille, en tant que la famille-ines, on peut rien faire, acu bɣa txedmeḍ? Tettwaḥqer, ma teḥqer ddula, acu bɣa txedmeḍ? Est-ce que nesɛa un certain pouvoir s nqabel n ddula? Ur nezmir ara. La minorité. Tura déjà deg ur k-yehwa, zemren ad k-nečč le parlement. Parce que sɛan le pouvoir, c'est eux, nutni le pouvoir. En 2001, mennaɣ yiwet lḥaǧa, lukan, bac meḥsub, mennaɣ lukan mkul axxam ad sen-yeḍru ayen ara yeḍran nekkni. Après dinna, akk Leqbayel. Tesɛiḍ ara le temps ad d-hedreḍ, k-id-yefhem. Parce que qqaren, ḥala win yewten d win yettewten, i yeẓran amek teddu tyitwin. Donc akka, Yusef, c'est un attrapé. Mačči nekk akka i d-yeckan lexbar, parce que d gma-s, ruḥ ar Meqleɛ, ad k-d-hedren ɣef Yusef. 20 iseggasen umbeɛd, ḥku-yaɣ-d anda i k-tuɣ lḥal, neɣ amek tqubleḍ timenɣit n Yusef? Bon, akken qqaren, leɛwam imezwura, c'était pas facile. C'est des chocs psychologiques, akk les amis. 2 ans après, kul ma d-iṣuni walbeɛḍ s axxam, qqareɣ-as balak Yusef. Parce que psychologiquement, on n'arrive pas à accepter. D lekdeb kan akkagi. Kan akkagi, du jour au lendemain, iruḥ walbeɛḍ, yerna Yusef, c'était le pilier n uxxam. Après, cwiya, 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 avec le temps i yettṣwani. Mačči ur ḥlint ara les séquelles, mais ttṣwanint cwiya, cwiya, avec le temps, ttṣwanint cwiya, cwiya. On accepte, tagi d ddunit. Am idammen, incallah, idammen-is ur ruḥen ara deg lbaṭel, incallah, ayen ɣef ay yemmut, incallah, ad t-naweḍ. I wass-nni, le jour J. Le jour J, c'est pas facile, le jour J. Kkreɣ-d ṣṣbeḥ, ruḥeɣ ad ṣeṭṭleɣ tamart. Ça, tella la marche lycéen, jour J, mais le 28 avril, c'était un samedi. Parce que là, on a fait une marche le jeudi 26. Le 27, ils ont tiré à Azazga. Le 28, c'était un samedi, kkreɣ-d ṣṣbeḥ, tseṭṭleɣ tamart, d ayen i d-yusa si ɛfu Rebbi, ayen akka yecban ass-agi, tseṭṭleɣ tamart. C'est normal, ya, umbeɛd, acu yellan ass-agi? Après, le dernier croisement, croisé-t-id dinna deg lḥuma, iruḥ yewwi-d lxel s axxam. Parce que ur ttnaɛi s la lacrymogène s axxam. Parce que nekkni nqerreb ar les gendarmes avant 12. Ya Rebbi, waḥed, même pas 100 mètres. Ur ttnaɛi s axxam, iruḥ yewwi-d lxel, croisé-t-id. Nekkini ffɣeɣ-d, uliɣ-d ar Meqleɛ, netta yekcem-d s axxam, yewwi-d lxel, après iɛawed yeffeɣ-d. Aman at bab-is. Yerna c'est un tir spécifique. Sauf ciblé direct lɛebd-nni. Aniwer i tḥuza? La balle traversi-t-id syagi. Ar tura mazal blouson-nni, le cuir igerrez. Traversi-t syagi, teffeɣ-as deg wul. Ar waɛrur i tt-id-wten. Yeɛni, d tiyita n lmut. Ils ont tiré pour tuer, bien sûr, hein. C'est un Mi Sɛemti nniḍen diɣen, deux balles deg uḍar. Mi Sɛemti. Yella dinna yid-s. Ar tura yesɛa un tibia décalé ɣef wayeḍ. Après, ils ont tiré, ils ont tiré, mais ɛummen les blessés deg Meqleɛ, llan lɛibad. Akken. Mačči d lḥaǧa tamneḍ lweqt-nni. Nekk i yellan ciṭuḥ d cciṭan par rapport ar Yusef, mais d-teɣli ara deg-i, teɣli-d deg-s. Acu ara xedmeɣ? Akka. C'est pas facile.